បាទសួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សនិងប្រិយមិត្តអ្នកសិក្សាទាំងអស់បាទតោះអញ្ចឹងថ្ងៃខ្ញុំមានលំហាត់មួយគឺលំហាត់សិក្សាធេរាភីក្នុងក្រមអ្នកនគមប្រភេទណាដែលនគមប្រភេទនេះជានិច្ចកាលទាសាចេញបាក់ឌុបណាអញ្ចឹងទម្រង់បែបនេះគឺប្រឡងថ្នាក់វុឌ្ឍិសាសង្គមអញ្ចឹងសិស្សចេញទម្រង់បែបហ្នឹងមែនតើអូខេតោះអញ្ចឹងយើងទៅមើលការដោះស្រាយទាំងអស់គ្នាតើគេដោះស្រាយយ៉ាងម៉េច តោះចឹងប្លង់ក្នុងការសិក្សាធេរាភីនឹងសង្ក្រាបតាមនគមបែបហ្នឹងគឺទី1គឺគេឲ្យយើងរកដែនកំណត់យើងត្រូវទៅរកដែនកំណត់ហើយទី2យើងសិក្សាទៅលើទិសដៅធេរាភីនៃនគមគឺក្នុងហ្នឹងយើងមើលចំណុចតូចតូចគឺមានដូចជាការសិក្សាសញ្ញាដេរវេការរស់ស៊ីមតូតនិងការសង្ត្រាធេរាភីហ្នឹងអូខេហើយមួយទៀតនោះគឺយើងមើលទៅលើការសង្ក្រាបដោយក្នុងចំណុចក្រាបនេះគឺយើងមានចំណុច តូចនៅក្នុងហ្នឹងគឺចំណុចសល់វិញក្រាបហ្នឹងអាហើយមួយទៀតគឺយើងរូបចិត្តឆ្លោះហើយនៅការសងក្រាបអូខេតឥឡូវយើងមើលចំណុចទី1គឺយើងសិក្សាទៅលើដែនកំណត់តើអនុគមរបស់យើងសិក្សាបានត្រឹមដែនកំណត់ណាអូខេតោះអញ្ចឹងដែនកំណត់របស់អនុគមប្រភេទណាអនុគមប្រភេទមានន័យលុះត្រាតែភាគបែង តោះអញ្ចឹងអិចដកមួយខុសពីមួយអូខេអញ្ចឹងយើងទាញបានដែនកំណត់ដេស្មើអែដកមួយអូខេនេះគឺជាដែនកំណត់ចំណុចមួយទៀតគឺយើងមើលទៅលើទិសដៅធេរាភីអញ្ចឹងទិសដៅធេរាភីនេះគឺដំបូងយើងមើលសញ្ញាដេរវេអញ្ចឹងមុននឹងសិក្សាសញ្ញាដេរវេយើងរកដេរវេសិនមកអនុគមដែលគេឲ្យគឺ ស្មើអ៊ិចការ៉េដកអ៊ិចបូក9លើអ៊ិចដកមួយអញ្ចឹងយើងធ្វើដេរវេអនុគមនេះគឺជាទម្រង់អនុគមទម្រង់ប្រភេទអញ្ចឹងដេរវេយើងប្រើរូបមន្តអុយលើវេតោះអញ្ចឹងបើសិនជាអ៊ិចការ៉េស្មើអ៊ិចការ៉េដកអ៊ិចបូក9ព្រីមកតាអ៊ិចដកមួយដកអ៊ិចដកមួយព្រីមកតាអ៊ិចការ៉េដកអ៊ិចបូក9ចែកអ៊ិចដកមួយលើកជាការ៉េ តោះយើងធ្វើដេរវេមកអញ្ចឹងយើងដេរវេអ៊ិចការ៉េបានពីអ៊ិចដេរវេដកអ៊ិចបានដក1ដេរវេ9បានសូន្យអានេះគេថាអ៊ិចដក1ដកណាស្ញាដកដេរវេអ៊ិចដក1បាន1អញ្ចឹងអានេះគេថាអ៊ិចការ៉េដកអ៊ិចបូក9លើអ៊ិចដក1លើកជាការ៉េអូខេបន្តមកយើងគុណពលិតចូលមកនេះយើងគុណមកពីអ៊ិចគុណអ៊ិចបានពីអ៊ិចការ៉េពីអ៊ិចគុណដក1បានដកពីអ៊ិច ដក1គុណអ៊ិចបានដកអ៊ិចចឹងដកពីអ៊ិចដកអ៊ិចបានដក3អ៊ិចដកមួយគុណដក1បានដក1អានេះយើងគុណសញ្ញាដកចូលមកដកគុណអ៊ិចការ៉េបានដកអ៊ិចការ៉េដកគុណដកអ៊ិចបានបូកអ៊ិចដកគុណជាមួយនឹងបូក9បានដក9អូខេវាបាញ់អ៊ិចដក1លើកជាការ៉េហើយយើងធ្វើប្រមាណទីមកពីអ៊ិចការ៉េដកអ៊ិចការ៉េសអ៊ិចការ៉េដក3អ៊ិចបូកអ៊ិចសដកពីអ៊ិចមួយដក9សដក8 ភាគបែកអ៊ិចដក1លើកជាការ៉េដងដដែលអូខេតែយើងចាំឲ្យក្រិចព្រីមស្មើអ៊ិចការ៉េដកពីអ៊ិចដក8លើអ៊ិចដក1លើកជាការ៉េអញ្ចឹងយើងចង់សិក្សាសញ្ញាបើអ៊ិចក្រិចព្រីមយើងត្រូវតែឲ្យអ៊ិចក្រិចព្រីមស្មើ0អូខេអញ្ចឹងបើអ៊ិចក្រិចព្រីមស្មើ0យើងទាញបានអ៊ិចការ៉េដកពីអ៊ិចដក8ស្មើ0អូខេភាគយកស្មើ0ពីព្រោះភាគបែកបើយើងគឺអ៊ិចដក1លើកជាការ៉េនេះធំជាង0គ្រប់អ៊ិចបោះដែនកំណត់អូខេ គ្រប់អ៊ិចខុសពីមួយបានន័យថានេះធំជាង0.1តោះជាងយើងដោះស្រាយសមីការនេះមកយើងប្រើ data prime ស្មើ b prime ក្រេ dot ac ដែល b prime ស្មើ dot 2 ចែក 2 ជាងបាន dot 1 លើកជាការ៉េ dot a របស់យើង 1 c dot 8 អូខេអញ្ចឹងយើងបាន 1 + 8 ស្មើ 9 x 1 ស្មើ dot b prime dot រឹស data prime លើក a អញ្ចឹងយើងជំនួសមក b prime របស់យើង dot 1 ជាង dot 1 dot data prime 9 a 1 អញ្ចឹងយើងចំនួនទាំងអស់មកនេះបាន dot គុណ dot បាន + ឬ ក្រេ នៃ 9 បាន 3 អញ្ចឹងចែក 1 មកបាន 1 dot 3 ស្មើ dot 2 x 2 ស្មើ dot b prime + ឬ delta prime លើ a អញ្ចឹងយើងចំនួនដូចគ្នាមកយើងបាន dot ឲ្យ dot 1 + ឬ 9 លើ 1 អញ្ចឹងស្មើ 1 + 3 បាន 4
Okay, but top young man, ruh bong, day away, ruh was my canny. Chung yung yo, we mada lutter ranks nyab or day away. Chung, an agent that egg banated sucks a lurk of urchin lock door on the bog on, lurk like moo, changing that moo, my die. Okay. Hi, ruh, no, ruh the young room, my name, banner ruh, ekrai crimson my sonic, it's my dog pig, it's my boot. Okay, client can crown the young ducks, their way, egret prim. Junk like dot p, their way sown, client moony, their way man come not in it, no canny. High client boony, their way sown. But junk, signa about their way, goo, miss nyat, do trite here, egret dot p, egg dot my die, no, do knee, signa donny, woke it by the young coming sown. Junk signa their way to time, pit yo. Okay, the sign we to try here, chung no to law rus nya. Toy the air. Not toy the air. Loy mu air, we yung good mui. Chung which mean, bob toy the air goo. At which mean, chung snya dog. I sang kang rus nya doy air, chung doy air goo which mean. Okay, the young man trang day away. But top you man trang day away, young mu snya bob day away, that day away, no mean car pride rus nya got on. Okay. Chung the young mu trang day away. Chính những mơ đầy rồi về miền ca prai pru xì nhà tròn độ pi hơi nâng buồn. Ok. Chính những mơ tròn độ pi ní đầy rồi về bắt đầu xì nhà bị bột tật đỏ. Chính bà đầy rồi về bắt đầu xì nhà bị bột tật đỏ cái thà nó cũng ác miền à tại bà rà mà thiếp tròn x mà độ pi. Ok. Đồng lai à tại bà rà mà thiếp cứ ác nị độ pi. Nhưng ác nị độ pi mà màn. À lọ, dân mơ ác nị x cứ kì ai mà x kể rễ độ x bố cùng bốn là x đỏ mùi. Cho nên ai phải x. Trong bàn ai phải đỏ pi dơ cho nó đỏ pi là x má. Chứ những bàn đỏ pi lực chưa kể đỏ pi bố cùng bốn là đỏ pi đỏ mùi. Tại dân kè nếu mà đỏ pi lực chưa kể bốn đỏ con này đỏ pi bàn bố pi nên bố cùng bốn à cỡ đỏ pi đỏ mùi cứ đỏ bầy. Ok, dân bố mó pi bố bốn bàn bố mùi bố cùng bốn đọc pram chai đọc bấy mà đọc pram. Ok chứng đồng lại à tệ bà mà thiếp cứ đọc pram. Mới tiết dân mơ đề x mà buồn ít đề rồi về bà đô nhà bị đọc tứ bốn đô bị đọc tứ bốn. Chứng bà đề rồi về bà đô nhà bị đọc tứ bốn. Nhưng tiên bạn f miền là bà mà thiếp tròn x mà buồn. Đồng lại bà mà thiếp cứ f này buồn. Chẳng qua này dân chỉ nụ buôn cho cái lại ít này máu. Dân bạn ai thì buôn này. Chẳng dân chỉ nụ máu bạn buôn cả rễ đọc buôn bố cùng buôn lỡ buôn đó mùi. Chẳng buôn cả rễ đọc vào mùi đọc buôn so đọc phí. Đọc phí bố cùng buôn mà phê mùi. Chai dọc buôn đọc mùi bày chẳng phê mùi chạy bách bách bầm phần. Ok. Và to mà tiết dân mơ tự lựa limit là xin tốt. Tại chứ mơ limit tròn nó muốn limit x khách chất bộ nó này x mà limit x khách chất bộ đó nó lấy x kể đó x bộ cùng buồn là x đó mùi. Ok chứng ca kẹt này limit ở nó dương tiền tu để miền được đấy khu chia cái ta này phải dùng được bài như thế tỏ chứ nhưng tiền mất anh ấy dương tiền x kể chân gì cái ta thì dốt nó xoay mũi họ mùi là x bộ cùng buồn là x kể. Hãy viết bánh, tu đồ miền được đề quốc cực ích chứ những tiền ích chưa cả ta. Nhưng bạn ích cả ta mũi đó mùi lực ích. Và to mới dân xâm rùa cả ta rùm, nó xâm rùa ích chào. Chứng xâm rùa ích ta lỡ xóa ích. Hà này, nó bên ích khách chất bộ đo nón cứ khách rùa xốt. Anh ấy xốt. Chứng xóa mùi lực mùi, chứng mùi lực mùi con ích bán ích. Ta chứng nhầm an lý mít ích khách chất bộ đo nón này ích mà bộ cực đo nón. Ok. Mỗi tiết dương mơ từ lợi asymptote. Chứ asymptote dương mơ là asymptote chố môn. Asymptote chố. Nhưng đàn cũng nói dương mình nhé cứ anh có miền nấy lúc ra thì x khóc bì mùi. Nhưng bởi x khóc bì mùi dương rô limit x khách chất mùi làm đâu. Chứng dương mà limit x khách chất mùi này x mà limit x khách chất mùi này x kể đó x bộ phùm bốn lỡ x đó mùi. Nhưng dương đáng nó về để x khách chất mùi thì bánh từ sâu. Hai phép dụng này thì dân chân nụ mùi mắc ọt sôn thì
chẳng mà chụp nguồn chạy xôn cứ bột đỏ non tôi chẳng limit x khách chất mùi này x mà bột đỏ non dừng tiên bàn bật tọt x mà mùi chia xin tốt cho này krap ta nó cùng y gái x mà x yeah? Ok chính như bà xin tốt cho mùi à lớp bật tỏ mà dừng mờ tao vì miền là xin tốt ấy mùi tiệt nhưng mà đời gửi này phía dô của phía này đời gửi này phía dô thông chương đời gửi này phía bài mùi đời gửi chắc bà thông chương mùi đời gửi vì miền là xin tốt trời đây nó được lấy phía dốt không chương được lấy phía bài mùi được lấy miền asymptote trade chứng dân rùa asymptote trade chưa bắt đầu tiên chứng nằm bài rùa asymptote trade dân thở chai tốt hiện này khai thư chứ riêng cao nồn nịch chứng dân ai chai phụ thế của bán thaym thói tu của bán này chứng chai mới dân bán x bố với hỏi cùng bốn lớn x độ mùi ok hai cái toa máu rồi sinh tố tết cứ dừng rồi limit này à tu bộ phế này nó phải để x khách rồi bộ cực đỏ non dừng limit x khách chất bộ cực đỏ non này cũng muốn lợi dọn muối smart zone ok bảo limit năng smart zone nhưng tiên màn bật toát y cực rạch smart x nhé nó xoan x nhé chứng bật toát y cực rạch smart x chia sinh tố tết này krap ta nó cũng y cực rạch smart x ok dừng những bảo sinh tố tết mùi tiền nhé chứng nói bất tố cứ dương mơ tổ lơ tràng ạ thê rập hiệp chẳng bất tố bây dương bàn sẵn sàng sẽ nhạc đề rù vế dương rô chùm nội bạc rù mạc hiếp hơi nâng dương rô xin tố thái dương xong tràng ạ thê rập hiệp ok tràng ạ thê rập hiệp ní cứ dương vô tràng sẽ nhạc đề rù vế màu tà đài và nà hàng cao ní cứ dương thèm ạ nà cùng hơi nâng đồng lai tại bạc rù mạc bạc rù mạc chẳng nó trong đồ ẩn nón ní limit dương rô khởi đồ ẩn nón hay trong x mà độ pi ní dương rô ở tại bạc má khơi đồng lại tại bạc má khơi độ pram trong mùi chẳng trong mùi ní cứ asymptote số và này tôi bị mình cầm nót chẳng mùi càng chuế cứ x mà độ nón mùi càng sớm cứ buồn ở nón hay trong buồn nếu trong buồn ní cứ đồng lại ở tại bạc má dương rô khơi cầm pờ hay trong buồn ở nón dương rô khơi bốc ở nón ok dương rì màu tự ngọt chẳng máu dương cù tự đào thầy rụp hiệp nữa chứng chứng đăng ấy bảo sân chi đề rồi về với chữ miến anh cùng bởi dân càng chứng nói chừng lọt bị đỏ non rồi đỏ đỏ tí anh cùng bởi dân càng chứng cục ruồi càng hơi sinh nhật đỏ nói chừng lọt bị đỏ tí đỏ mùi nên anh cùng bởi dân chọc chứ những cục ruồi chọc ok chừng lọt tí mùi từ đó bún đề rồi về à với chữ miến chứng ruồi chọc hai chừng lọt bị bún bò non anh cùng bởi dân cứ càng của đề rồi về sinh nhật bộ ok chân những bàn tràng à thể lực hiệp nữa anh ấy chia tràng thể lực hiệp ở chấm nói của top tiết dương mơ từ lời ca song crab chân dương trao rồi chấm nói của sáu rồi crab hơi nặng ạ à lỡ dương mơ anh cùng với dương cái ai cái smart cái đấy đó bốn muốn lợi đó muốn chân chấm nói tầm bốn dương trao rồi chấm nói của sáu rồi crab chỉ muốn nặng ạ order này trong cái crab căn ạ order này toàn tại ai smart so chúng nó bây để x mà xôn nhưng chúng nó xôn cho nó ăn cũng đào như thế nhưng tiền bài cái rách mà xôn cái đó xôn bố cũng muốn lỡ xôn đó mùi chứng mà độ cũng buồn chứng miền này thá cả bởi dưỡng cắt ác ổ đồn ấy trong cái rách mà độ cũng buồn hai mùi tiết trong việc cắt ác áp dịch toàn là ổ cái rách mà xôn chứng nhưng ổ cái rách mà xôn lại này thế nhưng tiền bài xôn mà x cái đó x bố cũng buồn lỡ x độ mùi dân tiên bán x rễ đọc x bố cùng 4 mà xôn thì prú x đọc mùi ní khó phì xôn á x đọc mùi khó phì xôn cụ đại cầm nón dân sạc xá đọc mùi cháy nhé dân ngọn miền mùi thì toàn chân dân mơ xa mây ca đơ rễ thì phí cứ x rễ đọc x bố cùng 4 ní dân rô đại tá khơi chân bà đại tá áo với chân miến cứ xa mây ca ngọn miền rươi thì chân bà xa mây ca ní ngọn miền rươi ban này thá ngọn miền tầm lại x đợt tiên toạt xa mây ca này chân dân tiên bán cra bởi dưỡng cư mình cắt áp xích tế của dân rô ích ọt bàn ok tao mối tiết dân mơ chật chlo chân chật chlo cra bởi dưỡng cùng riêng bộ phía chân chật chlo với dân mơ ta chụp nói bởi dưỡng viên xin tố tương tí thôi chân xin tố chô miên xe máy ca x mà mùi hà xin tố trết miên xe máy ca y mà x chân xin tố tương tí nó cắt nê trong x mùi nhà này dân dân x mùi đó y mùi đây để dân tăng đây chúng nói y miên cổ này mùi mùi chẳng cắt ngược lại năng nhưng mà xin tốt cắt ngược lại y miên cổ này mùi mùi dương năng một hai tháng
ឆ្លោះមួយអានេះបាត់នៃអតិបរមាឆ្លោះជាមួយបបរមាអានេះឆ្លោះគ្នាកន្លែងនេះមកអញ្ចឹងយើងគូក្រាបបានមួយទៀតអូខេ